Umthakazi sakwethu la yathi wachoko kudele ngumthakathi uRose etuqedile ngathi ngokususa izinyane lesilwengazi ukuthi inhlanhla iginyile kuyothi nyakana thili ivukumfula liqamisele itsheleni ngqulu madoda lizwakale egoli lazwakala kwabulaka kwaze wavala iPapavillity bethi ngeke igcotshe inkosi yohlanga ngeke kwenzeke emihleni yabo ukuthi kuphinde kubusa inkosi kwaMthwakazi loba kunjalo iyakhuluma inkosi madoda ithi bambanani beThwakazi ibani munye njengasemandulo kuzolunga bo ithi inkosi ubulelani kaMncedisi kafana ufana kaRodi kanjwe unjwe kalobhenqula kaMzilikazi umfishane wakiTonjobo kazinyathelwa kanti ezabade ziyanyathelwa ezabade nguJaka kasenzanga khona ezabade nguzwide kalanga ilanga elaphuma endlebeni yendlovu laphuma amakhweza abikelana umzaco omnyama otshaya izinkomo watshaya amadoda ithani baye umzukulwana wenkosi yakithi elanywa ingqungqulu emadolo abomvu ngokuguqa ezingazini zabafowabo umbengulo walo ukufunza